Halo guys, kembali lagi bersama saya Kependo. Ya oke. Kali ini kita akan belajar tentang sniper, oke. Kalau untuk rank itu jangan salah pakai, oke. Karena ini akun smurf doang ya, akun buat nyamar doang di video selanjutnya, oke. Kalau kalian yang mau crosshair biasa yang normal dari Free Fire-nya, kalian pergi ke setting control dan pilih custom HUD. Ya, ini adalah emotnya, emot yang ada di tengah ini, di tengah crosshair ini. Kalian samakan aja dengan crosshairnya, karena kalau pakai sniper kan suka ngilang ya kan crosshairnya kan. Jadi kita pakai crosshair custom kan. Kita langsung gas. Oke. Oke, kita udah dari trainingnya guys ya. Kita langsung bawa snipernya. Di sini saya pakai baret. Kalau kalian terserah mau pilih yang mana, oke. Kita bawa muzzle-nya dulu. Oke, udah pas. Oke, kalian bawa baretnya, pencet tombol tembak, lalu pilih baret yang ini. Oke, jadi gitu ya. Jadi demonstrationnya seperti gini ya, seperti gitu ya. Jadi sniper kayak gini nih bisa lawan shotgun gitu. Nah, kayak gitu ya demonstrasinya. Ya, kenapa saya pilih baret? Karena senjata ini bisa tembus keluar. Yang kedua, bisa magazinya lebih cepat ya, seperti ini. Oke, kita coba reload. Cepat banget ya. Kalau karet ini nyebelin sekali ya, reloadnya lama banget ya. Karena kalau baret ini cepat ya, jadi saya suka. Bisa kalau pakai lawan shotgun ya, bisa ya, bisa nih diandalkan nih baret nih. Cepet banget. Oke, gue udah ada di war zones, oke. Aduh, dibokong pula ya. Nah, gitu. Aduh, gak punya Laura ini ya, gak punya Laura ya. Kalau kalian punya karakter Laura, kalian pakai aja ya, karena itu memudahkan kalian bagi pengguna sniper ya. Kalau mau tutorial, aduh, kaku kali ini bet ya. Aduh, kepencet lagi, kepencet dulu. Aduh, malah kena tembok. Aduh, malah kena tembok terus gua. Oke. Jarak dekat kayak gini. Kalau pakai Laura enak nih. Kalau pakai Laura enak sih. Terus gak ada yang datang. Aduh. Step. Oke, sip. Gak ada sini, gak ada musuh. Tolol bet gua ya, war tengah ini. Lawan tuh shotgun mang.
lawan wih, lawan Tumang shotgun, lawan. Pencet deh gua. Langsung dipecah ya. Jaga pala kalian ya. Ketemu saya kata shotgun. Tuh, pakai shotgun ya. Enak nih kalau ada crosshair kayak gini nih. Oke. Kalau ada crosshair ini sih enak sih. Enaknya gak ada obat. Mendok kali ya. Enak ini bisa tembus keluar guys ya. Pecah ya. Pecah, gak ada obeng. Bisa juga ya lawan shotgun ya. Baret ini emang parah, gak ada obat. Kita coba ngendok gaming ya. Nah, lawan pakai chrono. Wih, udah dari belakang lah, gua nge-lag lagi aduh. Tuh, chrono nih, atuh merusak gitu, kayak nge-cheat gitu. Oke guys ya, mungkin segini saja video kali ini. Semoga bermanfaat ya guys ya. Tunggu video selanjutnya ya guys ya. Oke.